prendo tante precauzioni grazie a tutti E' un'esplorazione Un'esplorazione veramente piano Tanto andato l'acqua E' una nuova spinta Grazie. Grazie. Bello. Ah, ecco la gomma. No, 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 no. No, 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 no. I am simply here to assist and remind you. Hyperactivity is the top of my museum. I love a flower with an apple top of the piece of gold. I'm freaking out your brain, twister in a lyseum. Hydrogen helium with the embryo. Could this be love? I love you is the home of the sea. The science of your gorgeous. I've been a frozen true. The blood is young, The freshers of the earth have breathe out. I'm cutting you, I'm simply here to assist and remind you. Grazie a tutti. 118 mi sa che adesso. 118 mi sa che adesso. 118 mi sa che adesso. 128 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 mi sa che adesso.